Linuh saha tsunami sané nibénin Sulawesi Tengah daweg makudang-kudang galah sané sampun lintang, majanten kantun karasayang krama ring wewidangan Palu, Sigi, wiadin Donggala. Makudang-kudang sarana umum sané wénten irika sampun ngawit kabecikang. Sakadi puniki kawéntenan Pura Agung Wana Kerti Jagatnata Palu, sasampuné keni linuh daweg makudang-kudang galah sané sampun lintang. Manut seselah ring lapangan, ring Selagan, pangrauh relawan Undiksa, pura sané jimbaripun 2 héktar kakantenang akéh sané rusak, sakadi ring padma wiadin témbok panyengker. Sekretaris PHDI Sulteng Ketut Suaryasa maosang, Pura Agung Wana Kerta Jagatnata Palu sané kawangun daweg warsa 1980-an, akéh sané patut kabecikang. Prabéaipun majanten dahat ageng saha katarka kantos amiliar langkung. Di kondisi pura, ini kan pura sebetulnya untuk padma dibangun tahun 84, seperti itu. Tapi areal pagar ini baru 2 tahun yang lalu kita plaspas, karena sudah kita perbaiki, kita renovasi, tapi dengan adanya gempa ini, padma kita sendiri seperti di belakang itu runtuh dan pagar-pagar juga di belakang juga runtuh, sehingga membutuhkan renovasi kembali. Kita sudah hitung sih kalau total di pura semua sampai di jaba, di Nista Madya itu sekitar 1 miliaran kita butuh semuanya. Mulai dari padma, kemudian juga di Madya Mandala sampai Nista Mandala. Seperti itu. Tentu kami dari Parisada Hindu Dharma Provinsi Sulawesi Tengah mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas bantuan dari Undiksa Singaraja. Sekali lagi makasih banyak, dan kita juga mengucapkan terima kasih banyak karena banyak semeton kita memang dari luar juga, kami sangat terbantu. Pawasana saking linuh saha tsunami taler karasayang widang pendidikan pamekas Universitas Tadulako Palu. Wewangunan irika taler akéh sané kaon. Sangkaning punika mahasiswa kantos mlajah ring tenda. Bangunan kami ini banyak yang rusak. Kemudian kami dapat bantuan. Terima kasih kepada semua donatur memberikan bantuan berupa tenda. Jadi kelas-kelas yang tidak terisi kami buka dengan kelas tenda. Dan sejak tanggal 5 dari kebijakan Pak Rektor Universitas Tadulako, dimulai perkuliahan secara tatap muka di Tadulako, dan ini sudah berjalan. Sebagian kuliahnya di tenda. Ya, berapa persen kerusakan bangunan, Pak? Dari laporan Pak Rektor kepada Menteri kemarin, sekitar kondisi fakultas itu rata-rata sekitar 60 persen. Ring kamp pengungsian sami sampun prasida pakedék pakenyung. Makudang-kudang sarana irika taler sampun ngawit kabecikang. Komang Yuda.